You keep the, okay, we no dey date. Abi wetin carry you go dey? Which stupid date? You don hear am now. Which stupid date? Yes, na my girlfriend she be. Na my girlfriend she be. You no get any right. Even if you wan get boyfriend first, shey na my man you come go dey sleep? Abi you dey mad? I no understand. I do am so that make e pepper you. You are supposed to worship me like a god, if in case you no know. You no fit. E be like you dey mad. You say I no. You no fit. You no fit. You dey wait. I go tell you why you are this your cameraman. Wetin you wan do? What you want? E be like something dey worry you. Hello guys, how you all doing? So today I have God's gift. God's gift. So she reached out to me because she want me to help her do something. As usual now, guys, you know say, you know wetin I dey do. So that's the reason why she reached out to me. So please, God's gift, can you tell us more about the issue and the reason why you want me to help you? Okay. Okay, make I first use pidgin English sef, because the thing dey bore me down. So, na this girl wey dey stay with me, like, no be say she dey pay anything o. She no dey pay anything at all, at all. She dey squat with me. Na my girlfriend she be. She dey squat with me. Nothing wey I no dey do for her. I dey clothe her, I dey feed am. Anything wey she just want, I dey make sure say I provide am for her. Nothing wey she dey lack. Okay. But e come be like say this girl dey use juju for me o. Because e don reach me here wey be say I dey even wan change am for her. Like, I wan send her comot for my house. But each time wey be say I don get that plan now, I go just go see her face. Everything don change. Okay. I no even fit do anything again. Like, the whole thing don tire me. Na why I say make I contact you so. Okay. Because the whole issue don just tire me. That girl dey use juju. Nothing wey anybody go tell me. Nothing wey anybody go tell me. Like, that girl dey use juju for me. The one wey pain me pass now like this, Yeah. be say she go sleep with my boyfriend. Like, my own boyfriend o, she go sleep with am. That, like, who go do that kind thing? You don confront am? I don confront am, but omo, e just be like say I no even fit get power to do anything. Na why I say make you come, make you come help me, make we pursue am comot for my house, because I don tire for the whole matter. The whole matter don tire me as e dey like this. Okay, but you don tell am say you wan make she comot for your house? I don say make she comot for my house, she no wan comot. Okay. I don say make she comot, she no wan comot. She say me and am go die for that house. So me, I no even understand again. For your own house again? For my own house again. I no even understand again. Okay, you know what will happen? Okay, please, one more question. Why don't you just contact her parents or her family members? Ah, me, I no even understand that girl life o. E be like she no get mama and papa. Me, I no know who I wan contact. I just see one girl wey I just like. Na why I just say make she come dey my house. You know how the matter dey be now. Street na street. Okay, so wetin go happen? Street na just the thing be that. You dey hear me? Wetin go happen be say I no go just go tell her make she pack her things comot. I go just call am come, then confirm whether wetin she dey tell me, whether na truth, whether she do am abi she no do am. Then you go still give am, like, at least 1 or 2 days or 3 days, make she take prepare herself comot. You understand? That one no be problem. Okay, oya now, let's go. Okay, guys, stay tuned as we go to meet her friend. Okay, so just call her out. I dey come, I call her. Okay. Mary. Come outside. I no understand. Wetin you dey do? I dey do something now. I say make you come outside, you dey tell me say you dey do something. Abi something dey worry you? Which one be make I come out? I just come out, person dey look. Which stupid thing wey you dey do? Abeg, come on, you dey go. I tell you say person dey outside dey wait for you. Wetin be that one? I no understand. Shey na because I dey your Abeg, come outside. I no understand. Leave me. Stand for here, jare. Wetin be that? You go just dey do anyhow. I no understand, dey do anyhow. Calm down. How are you, Mary? I'm fine. She told me a lot of things, and she said you had something to do with her boyfriend. And apart from that, she said she wants you out of her house. So I don't know if you can make arrangements. Where are your parents? Where's your family? That's none of your business. You say? That's none of your business. Okay. I see you dey see am. I know it's none of my business. But now that she came to me to report it to me, I guess it's now my business. So please, if she doesn't want you to stay in her house anymore, maybe I think she has the right. You don reach where you dey carry matter dey go outside. No be whether I carry matter go outside. I no wan make you stay my house again. Okay, you know what? Na just the matter be that. Sorry, babe, calm down. I no understand. Look at me. No dey touch me. First, leave me. I no understand. You don reach where you dey carry. You don reach. But have you done it? I no want you again. Did you have something to do with her boyfriend? Yeah, I did it on purpose. What purpose? What do you mean you did it? Me and you dey run something. you get mind dey get boyfriend. Oh, na me no get life, abi? Wey I no need get boyfriend. No be me get house. I no, okay, because you get house. No be me be your boyfriend. Because you keep me. Sorry, sorry, please excuse me. What do you mean by you and her dey run something? She know wetin I dey talk about. Ask her. Yes, na my girlfriend she be. Na my girlfriend she be. I know. And she dey stay for my house. Sorry, I know she's your girlfriend. Like, what kind of girlfriend? Okay, you wan know? She be my, like, two of us, and she be my girlfriend. Shey you dey hear her? You dey hear her, abi? Yes. I know. Yes, okay, abi, okay. You no get any right. Even if you wan get boyfriend first, shey na my man you come go dey sleep? Abi you dey mad? I no understand. I do am so that make e pepper you. Make e pepper me. Shey you dey craze? I no understand. Oh, na me no get life. Dey hear am. Sorry. Na me no get life to live, abi? Which stupid life? Which yeye life? You get life to live. Sorry, wait, you go leave that boy o, because you go die for here. You and who? We go die. This matter, we go die inside. I go slap am o. You no fit. This thing don dey pepper me. You people are dating. We are dating. I say na my girlfriend. We dey date, you get mind go dey get man for outside for wetin? No be I no understand. Stay for my house. Because you carry me come stay, so you give me right. Na me carry you come dey stay for my house. You no even fit try am. You no fit. Over you. Oh, well done, God, my God. Well done. You are supposed to worship me like a god, if in case you no know. I be your god because I give you roof. You know what? I be your god. You are joking, because you see that thing, you go end am, because me and you, we go die for the matter. Eh, what? And I no dey mad o. I no dey live here. You no dey live where? Wetin you wan do? I go throw away to outside. Okay, so before now, sorry, I'm sorry. See, I'm just short of words. I'm sorry, I'm just short of words. You know why I'm short of words? Because you didn't explain everything to me. You didn't tell me, okay, you people are Eh, now you don understand. Yes. Now. So now, like this, you been don break up with am. Did you break up with her? I no break up with am. I just say make she comot for my house because the thing wey she do pepper me. You get mind. You no, you don hear her now. The thing wey she do really vex me, and na me I no even get her power again. Make she just come dey go, because anytime I dey remember that thing, my body dey boil. As I dey like this, e just be like make I kill am. You no fit do anything. You say wetin? I don tell you, you no fit do anything. You dey mad. You dey mad. Jesus. You say I no. No! You no fit. You no fit. You dey wait. You dey wait. I swear, you slap me. You slap me. Abi something dey do you? You slap me because of wetin? You slap me. Yes, I go slap you again. You no fit try am. I go slap you again. Again. You no fit. You slap me. You go comot from my house today. You slap me because I no just wan know why you go comot from my house today. Which stupid thing me and you share? You get mind. You respect the thing we share, na you go dey sleep with man wey I dey sleep. Oh, you no respect am. Wetin make you dey get man outside? Abi you no even dey grateful? I keep you under my house. You keep me. Okay, we no dey date. Abi wetin carry you go dey Which stupid date? You don hear am now. Which stupid date? You don hear am. Even if I dey date you, come me say make you go sleep with man wey I dey do something with. See, you no go understand. I took something that day, so I no even understand myself. You took which stupid thing wey you take wey be say e go make you go dey sleep with man wey you no clear for your eye. Na why I slap you so that you go reset your brain again. E be like say something dey worry this girl. You slap me, abi? Babe, calm down. You slap me because of man. Babe, wetin he don do for you after everything wey me and you share? You get mind. You get mind. You dey slap me. You slap me, abi? Tell her make she stop dey cry. Na this her cry dey make me wey be say every time she go dey do something, I go come dey forgive her. Tell her make she stop dey cry this rubbish cry. Tell her make she stop dey cry this rubbish cry. You go calm down. I wan make this girl comot from house. You go give am time make she comot now. You go give am time. You understand? People are not just friends. Don't do. Don't do. People are not just friends. I don't let me you cry. Don't do like this. Sorry. Sorry. Wetin happen? Sorry. Wetin? I don't understand. Sorry. Na you be the reason why this girl come dey fight now. E be like say you go dey go sef. Wetin she dey find? Make she dey go. Come dey go. Dey go. Come dey go. Make I change am for you. Wait, leave am. I dey come first. Are you serious? Come dey go, dey go. Na you be the reason why I slap this girl now. Come dey go where you dey go. Na me make you slap am. Dey go. I go stone you and your cameraman o, make una dey go. Wetin you still dey wait for for here? Baby, go calm. Like, you no go wait. You wait, wait, wait. I don't understand. Because of this useless girl, she don do. Wetin you want? As I tell you, comot for here now. Because of you. Because of you. Na me carry myself come here. Wait, wait. You no see wetin she do. I go arrest you. I go. You go see where you go land. I go arrest you. You go arrest who? Try am. Abi you wan make me wipe you this thing for head? E be like say dem never wipe you something for head before. Something dey worry you. You don come cause problem between me and my babe now. Something dey do you. Which kind, all these social media people sef? I no even know wetin carry me enter your DM sef. Shey you dey whine me? Come dey go. Dey go. You get mind. Dey go. Oya, make I dey escort you. Oya. Go. Are you sure you are even okay? Maybe true true. Maybe true true she dey use something on you anyway. E concern you. I like the juju. All these useless people sef. For close house. Abi you wan see my babe? I say dey go now. Why dey come dey look me? Dey go. Na you useless pass. You no know. Na you useless pass. Na you useless pass. You dey squat for person house. You dey squat for person house. You no see say you dey squat for person house. Idiot, get out, John. Like who? Dey go your own. No fit do anything. Dey go. No, wait, I no understand. I no understand. Wait, wait, wait. Calm down. Make I no wan see her. Make she dey go. I no wan see her. Make she dey go now. Babe, are you sure you're okay? Are you sure? Dey go. Come. Abi you wan make she change am for you? Dey go now. Have you forgotten what you told me? I don forget am. E no concern you. Dey go. Shebi na me enter your DM. I say make you dey go. Dey go, dey go. I go change am for you and this your cameraman. Where the phone? Where my phone dey, babe? Bring phone jare. Abi una carry the phone dey go? All these thief people. Give me my phone. Give me my phone. Olori buruku people. Come on, una dey go. For phone wey I help you hold am. Where dey go? Oya, shift, dey go jare. Dey go. I say I go touch you. Wetin you wan do? Wetin you wan do? I fit come dey go. I no go understand. You dey go that side. Dey go. Wetin dey worry you? You go dey go. Una dey go. Una dey go. Make I no change am for una. Dey go. No babe me. I say una dey go. Comot for here. Comot for here. Wetin you dey do? Una comot for here jare. Abi something dey worry una? Take her easy. All these people, take who easy? Wetin concern una? Dey go, dey go, dey tell me no. Dey go. I say I go touch you. Are you sure you're fine? Dey go. Are you sure you're fine? Are you sure you're okay? You see girl man dey talk, dey go. I say leave am, na me carry am go. I'll deal with you. If you touch me again, I'll deal with you. Wetin you wan do? I'll deal with you. Touch am make I see you. If I no wipe you this thing for head, make I know wetin cause am. Make she touch me. Babe, na because of that thing dey calm down. Touch am. Touch am. Wetin you wan do? Wait, you want? E be like something dey worry you. I go wipe you this thing. Just dey go your own. Dey go. Just dey go your own. Shebi na me enter your DM. I no want you again. No settle the matter. We don settle. Just dey go. Oya. No understand. No come snatch my babe from me. Na no mind now. All these girls now, we sabi them. No. Shame don catch you. Shame don catch you. E shock you. E shock you, abi? No dey look surprised. Nothing dey do me. You hear all those things wey I tell you, no mind again. Just dey go your own. Babe, I love you. Dey go now. I love you, baby. Abi una no wan go again? Una stand there. Yeye people, I go dey do wetin no concern una. Social media na. Guys, like, I'm short of words. Guys, like, I'm short of words. What did I just witness? What just happened? Is that girl really using something on her? Are they on drugs? Did they smoke? God, what just happened? Alpha, hey, wetin you dey think? Wetin you dey think? Come, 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 come. Unfollow, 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 unfollow.